KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni-in ah leitung thuthang tuamtuam le Zogam sungah kipan, ei Zomi sungah mate thuthang tuamtuam i theih pawlkhatte gensuk ni inla, a masa in ah leitung thuthang i gensuk ding a pen, a Pu Donald Trump pen a hong tung ding January kha ni 20 in ah ama i mawhna tawh kituak in ah hih thukhen zum lam panin ah thukhenna nei ta ding uh hi cih pulak khiatna nei un ah, hih vai tawh kisai in ah, media tuamtuamte in ah bang gen hiam cih pawlkhat gensuk ni maw. A nihna i gen ding leitung thuthang ahih leh pen hih Ukraine le Russia kidona pen North Korea te lam panin ah gal huh dingin ah bangci dia sum tawh Russia ten cial cih danin ah kigenna zong om maw. Hih vai tawh kisai a media te genna mah zong gensuk ni in ah, tua teng i gen khit tak ciangin ah a tawpna lamah a Zogam sung Tedim galvai, Tedim pen galgim nam mahmah ta, bang thu le la piang thei ding cihte genna nunung lamah nei suk ni inla, a tawp dong na ngaihsak un cih a masa in ah hong gen masa nuam ing ei le maw. Tuni a masa in ah i gensuk ding ahih leh pen Pu Donald Trump. Pu Donald Trump pen a hong tung ding tua January kha ni 20 thukhenna thuak ding cih a kigen maw. Hih vai tawh kisai in ah aman a bang hangin ah thukhenna thuak ding hiam cih, ama i mawhna ci ni a beisa a kigengen, thong kia thei ding cih dan dinmun dong a mate. Tua dan a kigengen hi in ah, tu-in ah ama i mawhna pen kimukhia ta hi ci-in ah thukhen lam panin a genkhiatna nei uh hi. Bangci gen uh hiam cih tak ciangin ah, hih nidang 2008 pek lai in ah mate, hih gen mai lang hih bangci dia nu le pa vai video lam khawng a a sem numei khat tawh ci ni, tua numei khat tawh pen bangci dia amau i kitheihna om hi tuak hi. Tu-in ah hih vai ah bangci dia hih amah kumpi, US kumpi ding ngah toh tak ciangin ah ama i kimat theih nadingin ah ama mawhna a zongten ci ni tua pen hong mukhia uh maw. Hih vai tawh kisai media ten ah bang gen hiam cih leh, hih mentami a sem nu i hih amau kimel theihna ci ni 2008 ah tua vai pen hih numei nu a genkhia lo in ah a kam huk nadingin ah Pu Donald Trump in ah dollar teng 1 val pia hi ci hi. Pawlkhat ten ah teng 1 le 30,000 bang pia hi a ci zong om maw. Tua hi in ah tua bek tham lo hih sipuazi, ama i a sipuazi lam ah pen maw, bangci dia a sit ahi lo a tuh official lo in ah a sepna zong om hi cih bangin ah mate. Tua dan teng tawh ama i mawhna pen kimukhia ta ahi hi ci-in ah zong kigenkhia ta maw. Bangci dia thukhen zum ten ah ama i mawhna pen 34 bang mukhia hi ci hi. Hih bangin ah thukhenna tu kha January kha ni 20 ciangin ah neihkhiat ding a genna va pen, hih a thukhenna a kineih zenzen hangin ah thongkiatnate hi ta leh amah bangci dia sum liausakna cih a kipan bangmah kihih theisak lo ding, bangci dia bangmah kiliausak lo ding, a thu bek hi ding hi ci-in ah a genkhia uh hi. Hih thukhen zum lam panin ah bang gen uh hiam cih leh hih Donald Trump pen a mi ngiat dingin ah zong pen nong pai nop le zong ahi, ahi zongin ah a lai panin ah mate, lai tungtawnin ah nong kah bangci dia lai panin ah bang thukhenna a neih lai hun tak pen lai tungah nong om nop le zong a nang i ut zawkzawk hi ci-in cih bangin ah mate, hih thukhen lam panin ah genna nei uh hi ci hi. Tua hi in ah amah hi leh pen tu kha January kha 20 ni ciangin ah a mipi mai-ah mate Lai Siangtho tawh kiciamna hong nei ta ding khat, kumpi khat ahi ding khat hong hi ta maw, Donald Trump pen. Tu kha January kha ni 20 in ah hih bangin ah thukhen zum ten ah thukhenna nei ding cih pen a lunglut huai mahmah khat hi. Amau ahih leh pen hih a thukhenna a neihna hangin ah a nawngkaina bel om lo ding danin a gen maw. Nawngkaina om lo i cih tak ciangin ah kumpi ngah nadingin ah nawngkaina ding zah dongin ah mawhna hi lo hong suak ve mate. Tua khan hi in ah Donald Trump lam panin ah a mi ngiat hong pai ding hiam ahih kei leh lai panin ah hong kah ziau ding hiam cih zong a kilunglut huai, lunglut huai mahmah in ah kigen laitak maw. Hih Donald Trump pen amah i kihuiphatna ci dia kigensiatna bang hiam cih leh a 48 veina kumpi ding khat hi in ah, hih bangin ah nupa vai a ci ni, hih bangin ah a dai mi khat mene kumpi khat ahi ding pen amah a masa penpen khat hi ci-in ah ama i huiphan, ama i langpang ci mai ni, tuate in ah a genna uh mate. Hih bangin amah 2008 in ah ahi a nupa vai ci ni, hih nupa lama mentami a sem khat tawh kitheihna, kimeltheihna nei in ah 2016 ahi kumpi lam mate, hih kumpi sungah hong lut tak ciangin ah, kumpi lamah hong ngah tak ciangin ah pen hih vai ah pen hih tua numeinu in ah amau i kitheihna mate, amau i kithuahna ci mai leng, tuate khawng genkhia hi leh pen hih kumpi vai ah nawngkai thei ding cih a Donald Trump in a mu ahih manin ah tuate pen a numeinu a kamhuk nading a dollar teng khat val bang a piak maw. Tua dollar teng khat val a piak pen tu in ah hih thukhen zum lamte in a theih uh tak ciangin hih vai ah pen Donald Trump in ah mawhpuak nei ding hi mate, Donald Trump pen a mawhna om hi ci-in ah tu kha ni 20 tak ciangin ah thukhenna thuaksak ding uh hi. Tua gensa mah bangin hih bangin ah thukhenna thuaksak hangin ah sum liausak dingin ah thongkia ding cih hi lo in ah ama i a thu in ah, bangci dih ahi gentehna mate, mi khat, mi minthang mahmah khat pen ama i mawhna khawng mipi in ah a theih sangin ah sum pen ama i neih zahzah liau le a ut zaw ding. Tua dan mah in ah mate hih Donald Trump khawng pen thongkia ding, a sum liausak ding cih khawng pen amau ki-awlmawh lo ci ni, a thu pen ama dingin ah na mahmah ding. Tua pen a kideih zaw hi ding hiam mate, hih amau thukhen lamte pan amau thupi sa zaw hi kha ding hi ve. Bang hang hiam cih leh va la sum liausak lo ding mate, la thongkia ding cih zah dong tun lo in ah a thu pen ahi mi, tua gensa mah bangin ah a thu pen mi minthangte den na zaw i cih mah bangin ah mate, Donald Trump a dingin ah tua bek hong suak in ah ama ding a min pen mang ngei nawn lo dingin ah hong bawl ding hong suak mawk hi maw. Donald Trump ama hi bangci dia Sydney te ci mai leng, tuate in ah pen ama hih bangin ah ama tangthu hoih lo ding mate, hih bangin ah thukhente in ah thu a khen ding uh pen amau deih tuan lo in ah thukhen lo theithei ding mate, ama i tamai a hoih theithei ding, ama i bangci dia a tangthu hih bangin ah a siat ding pen deih tuan lo ahih manin ah hih bangin ah thu le la om loh nadingin ah hih Donald Trump lama bang hih a thukante ci ding maw, a Sydney te in ah nasia takin ah a hanciam laitak uh maw. Hih Donald Trump in ah hih thukhen zumte in ah hih bangin ah thukhenna a neih ding pen aman ah bangci dia hong gualzo ding hiam, gualzo i cih tak ciangin ah bangci dia a tangtungsak loh nadingin ah hong gualzo ding hiam i ci nuam maw. Tua hi in ah tua hong tung ding mate Donald Trump in ah, Donald Trump thukhen ding ni 20 ci-in ah hih vai ah pen ama lam panin ah thusit, Sydney te in ah hong hem kha zo ding hiam. Tua khat zong a kilunglut huai mahmah laitak hi in ah tua tung ama i kumpi ngah ding mate, Lai Siangtho tawh a kiciam ngiat ding pen ni tamin cian nawn het lo. Ni 10 val deuh khawng bek in ah a sam lai hi in ah tua hun sungin ah hih bangin ah thu le la khawng om ding pen ama dingin ah a deih huai vet lo thu khat ahih manin ah hanciam takin ah hih vai ah pen hong hanciam mahmah ding mate, thukhenna khawng pen a thuak dihdih ding zong aman lunggulh loh ding. Nidai gensa mah bangin ah hih US gam sung khempeuh ah bangci dia tu ciangciang mate amau i kumpi sungah hih nu le pa vai ah a dai bang mawhna a nei ci dia tua pen om nai ngiat lo. Tu in ah hih thukhente in ah hong khen zawh zenzen a, ahih leh pen amah a masa penpen ding tangthu hoih lo khat hong gelh hong suak ahih manin ah Donald Trump zong thukhenna thuak loh theihtheihna dia thu le la pen tampi tak hong bangci dia hong vaihawm ding hi cih zong a kilunglut mahmah laitak maw. Tu in ah hih Donald Trump thukhen ding vai tawh kisai tua zah hisak ni a, tu in ah a nihna a pen hih a North Korea kumpipa Kim Jong Un in ah ama i galkap a siam mahmahte pen Russia gamah a puakna a hang tua media te genna gen suk lai ni maw, leitung thuthang khat ah i gen ding tua a gen beh suk lai ni in la tu in ah media te in ah a genna tuamtuamte a pen hih North Korea kumpipa Kim Jong Un in ah hih Ukraine le Russia galvai ah pen amau Russia lam hi zaw ahih manin ah hih vai ah Russia te i zawh ding zong deih ci ding i hiam. Hih 2024 sung galvai ah pen a zawh theihtheih nading ci ni a tom in ah tua hih theih nading amau i gam sung North Korea gam sungah a nasia mahmah hih galkap a siam mahmah mate Storm Corps ci in ah tuate 12,000 bang pen hih Russia gam a puak hi ci-in ah media te in ah genna nei uh hi maw. Amau North Korea gam sung galsiam penpente mate, tuate 12,000 bang pen puak hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih zulkengte a do nadingin ah mate, hih North Korea in ah Russia te tawh galkapte tawh kithuahkhop dingin ah ama i galkapte pen 12,000 bang a khahna a piakna hangin ah pen Russia lam panin ah galkap khat ciangin ah dollar 2,000 ta bang pia hi ci maw, kha khat in ah. Tua hi-in ah hih 12,000 bang i tuat toh tak ciangin ah pen a tan bang a mate, tan 25 bang, tua kim bang pen kha khat in ah hih Kim Jong Un in ah a ngah kha ahi hi. Hih galkapte pen nasa takin ah training a piakte uh hi-in ah, bangci dei a, a kifit mahmah nadingin ah hih galkapte pen training nasa takin ah a piakte uh hi ci hi. Hih bangin ah nasa takin ah a siam, galdo siam mahmah hi mah ta se la, hih Russia zulkengte tawh kikapna pen hih amau galkapte pen honpi khat pen sih lawh hi ci hi. Bang hangin a sih lawh hiam cih a kicing lianin a kitheih loh hangin a media tuamtuamte genna zong pawlkhat om maw. Hih a kitheihkhiatna hi leh pen phone kihona panin ah hih North Korea te i galkap siamte uh pen a sihna le tampi tak a liamna pen a kitheikhia ci ni maw, hih phone kihona tung panin ah. Hih Moscow khua sunga mate, Russia te gam khuapi ci ni, khuapi khat ahi Moscow khua sunga, khuapi sunga nasem, a sewan sem tuna piuh mate, nurse khat pen ama i pasal kiangah a phone setna a kitheikhia bang gen hiam cih leh pen nisimin ah meileng tawh a liam bekbek pen a za a sim bang hong kipuak den hi ci-in ah genkhiatna a neihna pen hih zulkengte lam panin ah zakha ci dei a, amau i hih phone kihonate a gukna pan ci ding maw, hih Russia te kihonate a ngaihsimna panin ah a kizakha, a kitheikhia kha hi ci-in ah a media te tung pan a gen uh maw, media te in ah. Tua hi-in ah hih North Korea te i galkap hih zah takin a siam mate, hih zah tak i cih tak ciangin ah amau i gen, North Korea gam sunga a siam pen hi liang ahih manin ah hih zah takin a siam galkap, galsiam, galdo siamte pen bang hangin ah liam gawp a, a si a liam tampi tak om hiam ci-in ah zong a dothuai thu khat hi ci maw. North Korea te i sihna mate, galkap siamte uh a sihna hang pen gen nuam hi hangin ah hih North Korea te i gal a puak simna pen hih American le ahi South Korea mate, Tawng Korea te i thukhan simte in ah galkap a puak lam uh pen kitheikhia maw. Kim Jong Un in ah Russia te kiangah ama i galkap siamte a puak lam pen hih thukhante tung panin ah a kitheikhia ahi hi ci. Hih Kim Jong Un in ah galkap, ama i galkap siam pente a puak pen hih Tawng Korea le American thukhante in ah a genkhiat pen pawlkhatte in ah um lo ci ni maw. Hih a puakna pen a tetti ci dei a, a tetti thauhtha mate, hih a puakna om hi, hih a video om hi, hih a man om hi cih bangin ah a om masiah in a ki-um lo ding hi ci-in ah mi tampi in zong a gen le a ki-um lo maw. Tua hi-in ah hih a hun zui-in ah pen a puak takpi ahih lam a video a kipan a dena i gen mate, hih zulkengte in ah phone kihona a ngaihsim theihna panin ah zong tampi tak kitheikhia maw. Hih Kim Jong Un in ah ama i galkapte mate Russia gamah a puak lai-in ah zong pen hih zulkengte i kumpipa Zelensky in ah bang gen hiam cih leh hih na galkapte uh pen bangci dei a gal an tah dingin ah a kizang ahi hi ci-in a genkhia hi. Tua bek tham loin ah pawlkhat zong kikap lum zo in ah kithat lum zo hi ci-in ah zong gen beh lai hi. Hangin ah gal an tah ci thei hiam ci-in ah a gen tak ciangin ah pen gal mai a paisak mate, hih ama i Kim Jong Un galkapte pen a bangci dei a, a siam mahmah ahih ban vuah galhang ahih uh manin ah, a si lo, a hing lai a tawm mahmah mate, gal sih tan cih a mai a paisak ngiat, gal mai nawtsak ngiat mate, a masa pen a paisak ci ni, kikap gentehna mah a kido kikap hi leh a kikap lum masa pen dingte lam ah pen hih Myoh Korea galkapte pen paisak ngiat uh ahih manin ah hih Zelensky in ah Kim Jong Un galkap galhangte pen gal an tah in ah a kizang lel ahi hi ci-in ah bangci dan huih phatna le a kithat lum zo hi ci-in ah genkhiatna a nei maw hi. A Kim Jong Un in ah galkap a puak cil lai hun pek panin ah Zelensky in ah gen khin hi, hih bangin ah. Tua hi-in ah hih dena i gen masak mate hih Russia te i phone kihona, Russia Moscow a siavuan sem, siamah sem khat le hih Kursk ama i pasal Kursk khuapi khat a galkap a sem mate amau nupa kihona pen hih Ukraine lam panin amau SBU kici a bangci dia hih a phone kihona lam a ngaisimte in ah a ngaihkhak uh den a gen vua, a ngaihkhakna uh panin ah hih siavuan mah, siavuan numeinu, siamah numeinu in ah a gen a pasal kiangah bang gen hiam cih leh, a masa in ah meileng tawh pen hih North Korea galkapte pen a za a sim bang hong kipuak in ah a kik tak ciangin a 120 bang a kigawm in a 200 bang pen a liam bekbek North Korea te pen hong tung ahi hi ci-in ah a pasal kiang a gen hi. Tua bek tham lo a mun le amau i mun ding zong haksa mahmah i mun a hoih a kihepsan laitak hi ci-in ah a ke bangci dia ama mun ding pen bawlsak suak ve maw, mun le mual ding amau i zato lupna ding khawng zong kicing nawn lo ahih manin ah ka hahsakna uh, ka hahsak uh hi ci-in a gen hi. Tua bek tham lo in ah pau kibang lo. Hih a sunga mate zato sunga nasem, siamah semte le hih North Korea galkapte pen a pau kibang lo ahih manin ah haksatna lianpi kithuak hi ci-in ah mate a pasal tungah genna nei hi. Hih vai-ah pen ka hi takna hi mate ka tua teng tua ci hi cih a kipan pen gen theih om lo ding hi mawk maw. Amau a siavuan siamahte in ah amau i theih dan mate a liamna teng bek mah bawl ding uh ahih manin ah a nawngkai mahmah hi ci-in ah a pasal tungah zong a genna zong kitheikhia hi ci-in ah a mediate tungah, mediate tung panin mate amau a suahsakna uh tungtawnin ah a kitheikhia ahi hi. Tua hi-in ah hih bangin ah galkap siam Kim Jong Un in ah ama galkapte a puak zenzen hangin ah pen bangci dia amau i pau kitheih lohna le mun le mual a kipan mate bangci dia amau i kithuahpihte tawh kiho theihna pen lem vet lo ahih manin ah a galkap tampi tak pen a sih lawh ahi hi ci-in ah hih thuthei mate na hih gam thutheite in ah genkhiatna nei uh maw. A tua bek tham lo in ah amau hih North Korea te i galkapte pen a puak lam mate a kitheihkhiat loh nadingin ah amau i phone te ahi zongin ah bangci dia laksak mate phone khawng pen zangsak lo cih bangin ah om hi ci uh hi. Tua hi-in ah hih Russia te tawh pau kibat lohna hangin ah hih North Korea galkapte in ah hih Russia te zong a kapkhak hangin ah mi sagih kim bang pen a nuntakna bei lo hi ci maw. Bang hang hiam cih leh pau kithei lo. Gentehna in ah hua lamah galte om hi ci-in ah kigen hi leh zong, hua lamah galte om hi ci-in ah kigen hi leh zong pen amau thei thei lo ding ci ni. I gentehna hi-in ah tua bangin ah pau kitheih lohna hangin ah gal sungah pen amau mazang thei ngiat lo hi ci maw. Bangzah takin ah gal siam a i minthang ta zongin ah pen ama i galdo zia le i galdopih, i kikoppih, i kithuahpihte tawh pau kibang loin pau kithei lo hi lehang pen galdo dan pen a nuam het lo ding mate. Tua danin a ngaihsun thei hi hang. Tua ahih manin ah hih amau i pau kibat lohna hangin ah galsiam mahmah pawlkhat tampi tak mate a 100, 200, 300 bang pen a liam, a si zong honpi khat om ding hi ci-in ah a media te in ah genna nei uh maw. Hih North Korea galkapte pen a lungkim lohna phadiak khat uh a om hi ci. Hih in ah bang hiam cih leh pen an kham lo ci maw, amau deih bangin ah an kham lo ahih manin ah tua hangin ah zong pawlkhat pen heh mahmah ci hi. Amau pen hih bangin ah a tuak kha ding kisa lo in ah amau pen a North Korea pen nuamsa mahmah ci ni, hih nuamsa mahmah cih ciangin ah hih a Russia a galdo phei tawh kibang lo in ah nuam a sa mahmah uh ahih manin ah Russia gamah gal a do phei khak uh tak ciangin ah pen an kham lo banah sihna a kipan mate liamna baina tampi tak tuak uh ahih manin ah an na leng a kham in a ngah lo lai uh maw. Tua hangin ah hih galkapte pen thanem mahmah uh hi ci-in ah hih thuthei, gam thuthei a kipan hih Ukraine te mahmah in ah zong a genna nei uh maw. Hih hangin ah tampi tak a si ahi hi ci-in zong amau, hih hangin ah zong tampi tak si uh ahi hi ci hi. Russia kumpipa Putin in ah pen hih bangin ah hih Kim Jong Un galkap mate North Korea galkapte a puakna pen ama i hih theih tawpin ah mate Russia ten ah bangci dih a imcip sawm uh hi ci maw. Hih Kim Jong Un galkapte pen amau i gam sung mah deuh Umbrhet ci-in ah tua minamte dan in ah pen a puansilh nikte nu pen khelsak in ah mate, minam dangte dan in ah paisak hi ci-in ah a kigen maw. Bang hangin ah hih zahtakin ah bangci dih a imcip uh hiam? Hih hangin ah bang, a imcipna hangin ah bang phattuamna om ding hiam? Hih in ah bang phattuamna pia ding hiam ci-in zong a bangci dih a kilunglut mahmah laitak hi ci hi. Hih zahtakin ah Kim Jong Un galkapte pen Russia ah paisak hi cih pen aman official takin ah kitheih ding pen khaktan, ahi theih tawpa khaktan maw. Tua bek tham loh hihမြောက် Korea galkap a site na leng zong pen a mel mahmah zong a kitheih nawn loh nadingin ah a galkap a hing laite in ah a mel pen sel nadingin ah hal gawp lai hi ci maw. A mai pen susia gawp suak mai ve tom in ah susia gawp in ah hih Korea tawngမြောက် Korea te ahi a kitheih loh nadingin ah hih zahtakin ah hanciam uh hi ci-in ah a media te in ah genna nei maw. Tua hi in ah mailam ah bang piangto lai ding hiam cih zong a lunglut huai to semsem in ci-in ah, tu tadi a bat le pen hih Kim Jong Un galkapte a paisakna hangin ah Russia te in ah galzawhna nei tuam lo in ah gal lelhna nei beh zawsop lai maw. Tua bek tham lo amau a ding zong a sum tampi beina hong suak mate, galkap khat ciangin ah dollar 2000 bang kha khat in ah a piak ngekngek a kul maw. Mailam ah hih Russia le Ukraine vai thupiang tuamtuamte zong gen to zel ni la, tuni thuthang a masa in ah mate leitung thuthang i gennate tua zah tawh mansak hi ni maw. Kawlzang lam thuthang pen a hot news ve va lua bel om lian kei maw. Hih Kachin lam Bhamo lam zong pen KIA te in ah nasa takin ah hih Bhamo myone bup a lak zawh nadingin ah hanciam mahmah laitak uh maw. Pawlkhat zong pen van le na zong pawlkhat ngah khin uh in ah a Bhamo taktak bel a vekin ah la zo lian nai lo in ah kido kikapna pen nasa takin ah om sal laitak maw. Tua lo kido kikapna bel om kiukiu in ah Zakhai lam ah zong pen Sittwe neh lam ah zong gate galkapte in ah nasa takin ah gate a bawlna, misitna a neihna uh pen Zakhai galkapte tawh nasa takin ah kido kikapna om laitak hi ci-in ah media tung pan a kitheikhia maw. Zakhai zong pen amau hih myone, myo teng ci ni, hih myo lakna pen a dang zopna lian hong nei nai lo maw. Tun pen a tam cian nawn lo. Zakhai zong KIA tawh mah zong kibang mah le, KIA zong pen Bhamo la zo taktak uh le pen Mawlamyine khawng bek mah cian ding maw. Tua hi in ah hih Zakhaite zong pen Sittwe, Kyaukphyu cih khawng bek a cian pian ta maw amau zong. Tua hi in ah KIA le Zakhai pen tu laitakin ah amau a hat mahmah laitak uh hong suak hi Zanggam sungah. Tua lo thuthang Zanggam lam ah bel hot news lua om nawn kei hi. Kawlgam bup luatlatyi nih ni maw, suahtak ni January kha ni 4 ni in ah pen Kawlgam bup ah mi thongkia a mat 5000 val bang suahtakna neisak hi ci-in ah a media tungtawn in ah kitheikhia maw. Hih sungah pen Kawlgam mentami a minthang mahmah Tenzar Wangchuk zong hong suak tata maw. Amah pen a bang, kum 5 sung bang thongkia dingin ah thukhen hi mah leh hih kum 2 khit, kum 2 val khawng pen thongkia ahi hi ci-in ah zong genkhiatna nei uh hi. Ahi nainganzi lam zong hi ta leh ahi lo ci-in ah nainganzi lam a te bang pen 600 kim bang kisuaktasak uh hi ci-in ah hih a gen uh hangin ah pen 300 val deuh bek suaktasak hi ci maw, 344 kim khawng bek suaktasak hi ci-in ah zuau khem lai uh maw. A dangte hi le pen hih thongkia, hih gutta, mi that cih dante khawng bel hi in ci-in ah hih nainganzi vai lam ah pen 300 val deuh bek a langval bang a suaktasak hi ung cih a gen uh zah sangin ah a lang khawng bek a suaktasak ung suak maw. Amau thong panin ah a khahkhiat zah uh na leng zong pen zuau khem lai uh ung suak hi. Tua lo hih Zanggam lam ci ni thuthang mate, kido kikapna thuthang lua om lian kei, tua i gen teng a thupi deuh teng hi in cin maw. Tu-in ah banah i gen toh ding ei hih Chin Pyine, Chin State sung galvai lam hi ta leh thupiang tuamtuamte a banah gen to lai ni maw. Tu-in ah a banah i gen toh ding kha le Falam myone Khuanglung ah pen SAC te in ah van lam panin ah bom khiatna nei uh hi. Hih bom a khiatna hangin ah pen mi giat si hi ci-in ah a kitheikhia hi. Hih bangin ah bang hangin ah Khuanglung pen bom khiat lai zang hiam cih a kigen tak ciangin ah pen hih Khuanglung khua ah pen nung in ah a CNDF makaihna tawh pen a CB kipawlkhawmte in ah Falam a lakna uh thu uh ta le palik sakhante a lakna uh a mat uh galkap pawlkhat pen hih Khuanglung khua mun khat ah pen bangci dia thong dan in ah a kep uh ci maw. Hih a kepna uh pen vanleng tawh Kawl galkapte in ah bom a khiatna hangin ah amau i palikte ahi sagih, sipai in ah giat, a si pen giat maw, sagih pen amau galkap palikte mah hi in ah khat ahih leh pen CNDF lam panin ah galkap khat in ah a nuntakna bei lua hi ci hi. Tua in ah hih a Kawlgam galkapte pen amau a thu bek mah, a thupisak, a thu bek mah i cih tak ciangin ah pen a mi khawng pen na si hang amau phamawhsa lo. A bangzah bangzah si phamawhsa khin lo in ah, phamawhsa lo ci hang bel a it lo, bangci dia sigai phial le zong phamawhsa lo, hi khin masa sam lo in ah, mihing lungsim dan a pen hih zah bangci dia i mite si kha leh cih bang khawng pen ngaihsun peuhmah lo maw. Kua kua hi ta leh ci in ah a khiat mikmek uh suak ve maw. Tua khat zong amau lungsim ginat loh mahmahna, a gina bel hi sam kei in ah maw, amau i lungsim puak zia pen a lamdangpi khat hi in ah. Tua lo, hih Ciau lam mate, Ciau le India kizopna ci ni, Zogam le India kizopna lei tungah, Ciau lei tungah pen hih India galkapte in ah nidang in ah zong amau gengen sa mate, hih a galtaite ginat lohna ci ni, vankham sem a tam luatna le a sumtum pusuak pen khaktan ding pen India kumpi in ah thu a piapia mate, Mizo gam le Manipur, Nagaland cih bangin ah a gamgi dungsuk khempeuh pen sikling kai in ah daikai ding pen nasa takin a gel uh mate. Tua pen a Mizo gamte mahmah in zong pen thukim lo in ah, a tuni tan ciang dong pen kikhong lian lo maw. Kikhonna om zo lian lo in ah, tu in ah amau i hih theih tawp ci di a, amau galkap kumpi tawh, Kawl galkap kumpi tawh kiho a, hih bangin ah India kumpi in ah ahi hiam mate. Tua khat zong a nawngkai mahmah khat ci ni maw. Tu in ah pen Ciau lei pen India galkapte in ah nasa takin a sitna nei in ah mate, amau i India matpongte nei lo peuhmah cih khawng pen lutsak lo cih khawng in ah a om hi. Hih tawh kisai in amau bangci dan in a phalna pia hiam cih a kigen tak ciangin ah pen kilometer huam sung ci maw, kilometer huam cih ciangin ah India le India panin ah a Kawlgam kilometer 10 sung kikal a om mite hi ding. Hih India sunga lut thei maw. Tua kilometer huam sunga a om Kawlgam mite bek pen India sunga lut thei ding a, tua na leng zong pen a CDF Hualngote kiangah a leibulah, hin hilalin cin mah leibulah CDF Hualngote om ahih manin ah tuate kiangah pen bangci a thauhkhansa ci di a lai la dingin ah tua pen va lak phei ding. Tua pen zong pen ni sagih bek om khuan ngah maw. Ni sagih bek phalna ngai a, ni sagih a cin tak ciangin a ciah kik loh phamawh ding hi. Tua hi in ah hih vai, hih lei khawng pen hih bangin a khakna hangin ah hih Kawlgam lam hih Ciau kim teng hi ta leh amah zato gina cih khawng om lo. Natna satna khat om hi leh pen buaihuai mahmah ding hi ci hi. Ahi zong lam khat leuleu pan pen hih Ciau lei ahi zah takin a khauh zenzen hangin ah a dang a pen khak lian nai sam lo mate, a dang mun dang bel nuam takin a kipai thei lel hi ci maw. Ahi a buaihuai penpen ahi Ciau lei, Ciau lei tong pen haksa mahmah hi lel in ah a dang pen sumtum pusuak pen nuam takin ah tu ciangciang pen ngah lai lel hi ci in ah a pai ngiatte in ah genna nei hi. Tua hi in ah galtai khawng India lam khawng tai om leh pen Ciau lei tong pen baih nawn lo ding maw. A dang mun dang ah tui ngap in ah i pai kul ding hi. Tua bel khal sung bel hong lem ding in ah tui khan ciang pen hong lem het lo ding maw, Ciau galkai ding pen. Tua hi in ah hih leivai zong pen tu laitakin ah a gal gimnam mahmah banah a tamzaw pen a India lam kisawm zaw ci ni maw, a hi theite ci ni. A pai zo ding khempeuh pen Kawl lam khawng sangin ah India pen kisawm zaw ahih manin ah hih Ciau leivai ah pen galtaite le cina luna ci ni, damlote a ding pen nawngkai tuam mahmah ding hi ci in ah tampi takin a zong genna nei maw. Hih Zogam thuthang lamah paito leng pen galvai ahi lo. A masa in ah a theihuai ci pak ni. Ahi Laitui khawng, Saizang, tun Heilei, tua tengin ah pen internet lai wifi pen ngah ta maw. Ahi zongin ah hih gal hong tung Tedim pen buai zenzen hi leh a laitui le Saizang bang bel a Tedim pan a kihawm khia ahih manin ah huihfai bel lem nawn ken cin, Heilei bang bel a sak lam tawh hi kha ngel ding ahih teh maw. Tedim tawh kizopna om lo ahih manin ah amau pen Tedim buai zongin ah huihfai ngah ding cih khat a theih huai cin ni maw, hih Zogam sungah. Bang hangin ah hih dan gen i hiam i cih tak ciangin ah hih Kawlgam sung, Zogam sung diakdiak bang amau internet lai a khak zawh sawt mahmah ta maw. Phone lai zong a ngah liamliam bek hi in ah hih internet lai pen hih khuano teng a hong ngah zong a lungdam huai hi. Ahi zong hih galtung le pen laitui le Saizang bel lem nawn het lo ding maw. Tua khat zong thuthang a gen ding ci ni. Tua lo a hot news, Tedim khua sung a hot news khat a bang om hiam cih le pen hih Nai Sen, Tedim Nai Sen Nai Tau pi gei ah a naupang no thum in ah a bang sa hi ding hiam, a pawlkhatte genna ahi le pen suang a lotlotna panin ah bom puak kham hi ci hi. Hih pen a lawng a ci tawm mate, ahi lawng lian le bel si pah le lun cin ah, ahi an lo a lawng kha a naupang thumte bel bangmah cihna le a lauhuai dinmun, a nuntakna a lauhuai dinmun bel tung lian lo sam hi tuakin a thumin bel a limliam pian a ci zong om maw. Suang a lotlotna panin ah a puak kham thei hi ding hiam mate, a denna uh pan amau bom sa lo a deng hi zaw ding hiam. Tua bel theih cianna lian om lo maw. Suang a lotlotna pan ci mawk ahih manin ah a deng zong hi kha thei ding hi. Tua bel kei upmawhna hi in ah hih khua sungah hih bangin a bom a koih cih mawk pen a CNF te khut ma hi zaw ding hiam cih khat zong mipi lunghimawhna maw. Hih Kawlgam galkapte a koih ding hi le pen a koih hun ding tam lua e, a tu phingphing a koih panpan ding hiam mate, amau ahi le pen amau hih tua nunga galbuai zawh pen Tedim ah pen mi tam theithei ding mate, galgim nam lo theithei ding pen a ut zaw ahi ve. Mipi pen bangci dia patausak lo ding. Bangzah taka patausak lo uh hiam cih le hih galtai khiat zawh pen thau zong mawk gen nawn het lo bilbil maw. Tua hi in ah mipi pen amau a vak ziahziah lel ding, nuamsa mahmah lel ding, tua a ut hi in ah hih bangin a tu lailai in ah bom siah hi le pen mate, a puak kham thei koih kawikawi hi le pen mipi pen Tedim ah mi i ling lawng laitakin ah pen galtai khin mang ding hi. Tua ahih manin ah hih galkapte le ahi CB Zoland lamte bel hi lo hi li cih bel kei mimal i muhna hi maw. A galkap hi a ci zong om zenzen hangin a kei bel ummawh lo zaw ing in a CC te lam pan ka ummawhna 80% bang bel tam zaw sa ing. Tu laitakin ah a dahhuai tuahsiatna khat, ei Zomi Zoliate khat Japan gam ah tuahsiatna khat, a tua thuthang khat om in thangvat maw zan ni in ah. Ahi a tuahsia nu ahi le pen ei Zomi, a pa bel Kawlte hi tuak maw. A pa min pen Thaw Zin Nai hi in ah, a nu pen Khup Don Cing hi in ah, ahi hong tuahsia Zolia numeinu ahi le pen Dim Sian Mawng Thaw ci in ah kum 22 a pha pan Japan gam ah mate naingan taka setsan yi meja ci in ah, ahi bangci dia kihona, bangci dia khat le khat kizopna suak mai ve mate. Tua dan in ah, tua dan lam a kah sang, tua lam a kah khat hi in ah, amah ahi le pen van lei ding in ah cycle tawh a paina panin ah, a nung lam panin ah amau hi a thet tan, tan 10 kim bang ve, tan 10 tung siah ci mai ne, tua sang a kah lai khat in ah ama i nung panin ah taih phei kha in ah a nuntakna hong bei lo hi ci mawk maw. Tua in ah hih bangin ah a gamdang a sang kah khawng hih bangin tuahsiatna i tuah tak ciangin ah pen a nu le pa bek tham loh ei Zomite sung a diakdiak mate, ei Zomite sungin ah zong a ki bangci dia kinatpih mahmah, a dahpih mahmah hi hang. Hih bangin ah gamdang a sang kah mipil ding khawng pen a baih pakpak lo ci ni maw. I pil mah zongin ah kah theih ding pen, hun i ngah ding le phalna ngah ding zong pen a haksa mahmah laitak hi in ah, hih bangin ah tuahsiatna hangin ah dahpih mahmahna zong hih panin ah pulak hi hang maw. Cih dan teng hi in ci in ah, tu in ah a tawpna i gen nop, a bulpi i gen noppi pen in ah bang hi ding hiam cih leh hih Tedim galvai a tawpna i gen ding tu in ah, Tedim galvai pen tu in ah mipite pen kinawn ziahziah ta mai maw. Mawtaw khawng tawh a hi thei bangbang van a kinawn hi ta mai hi. A milian bel galtai ziahziah ta ding cih ahi pah lo, neih le lam i it zawk deuh khempeuh, i puak theih khempeuh ci mai ne, tawpkhakna hih van a gik zaw tata ci ne, galtai vat hi le pen i puak zawh loh ding, haksa i sak ding teng pen mawtaw a om bangbang tawh tu laitak in ah kinawn ziahziah laitak hi. Bang hang hiam cih leh a beisa 2024 June kha sung in ah kido kikapna hong omna hang in ah pen mipi in lamet loh laitak in ah gal kitai mang ci ni maw. Tua hi in ah tua hun laitak in ah zong bangmah kipua man lo, guaktang i cih tak ciang in ah van bangmah pua man lo. Nusiat manman mah a sum le pai lo buang pen a kinusia mai ci ni. A sum le pai lo buang khempeuh pen a kinusia mai hi in ah, tua sung teng pen guta ci ni, amau galtai lo, sih le sih cih zah dong ding ah om ngam ci ni mate, galtai nading tawh zong buai lo. Guta ding pawlkhat zong na om mawk ahih manin ah tuate na nuamsa tak in ah mi inn na luh ziahziah in ah van khawng na puakha ci ni mate, sai bang kiluh liang in ah van nawn cih tak in ah kinawn mate, pazamte sai bang bel. A pawlkhatte na hoih ding bang gen zaw sim tham in ah a kang ding veve cih bang khawng in ah, mi lak ding deih ci ding, amau a suahtak nop man ci ni mate, a tawpkhakna a la masate a suahtak nop man ahi bang in ah a thu hoih lo khawng kigen in ah tua pen ki-um mahmah ci ni maw. Kipua ziahziah ci ni, mawtaw na leng tawh ahi zong khuakim pan a pua ding pai liang in ah cih bang dan dong in ah na pen a kideih mahmah ci ni maw. Tua hi in ah, hih gal hong gimnam mahmah, tua bek tham lo zani mahmah in ah zong pen a si Zo Len, CB te lam pan, amau CC ten pen kap ding cih bekbek mipite in ah a gen a kinei penpen maw. CC te kap ding hi ci in ah kilunghimawh mahmah hi in ah, hih Zo Len te pen amau galtai lo ding, tai kul nai lo hi, van na nawn nop uh le nawn le lo cih bang in ah kigen hang in ah CC ten pen tuate awlmawh lo ding mate. Mipite pen awlmawh lo ding hi mawk maw. CB ten ah pen a kap ding uh le pen theisak kha mah ding hi. Ahi zong CC ten pen tuate pen awlmawh lo ding ahi ve. Tua pen mipi in thei ahih manin ah amau pen a galtai nai lo ding cih kigen mah hi ta leh, a CC te kap ding kipatau mahmah ta ahih manin ah van kinawn ci ni maw. Tua hau in ah, tua gen, CB te in ah a kap ding uh zong patau sim pian ta ci ni maw. Tua hi in ah a zan in ah zong pen Tuilang lam ah a Zo Len te in ah dalna bang ci dih a, CC te lut loh nading le a mawk pai ziau ngam loh nading in ah zong amau a security lakna, longchongzi lakna zong nei hi a ci in ah, a mute na maw, a genna nei hi. Tua hi in ah i gengen sa mah bang in ah CNF, CC te in ah bang hang in ah hih zah tak in ah Tedim la nuam hiam? Amau hi le pen Thantlang khawng a buai mahmah laitak in ah pen tua kal in ci ziau ne tom in ah hih CB te in ah pen miuh teng ding pen na bang ci a na kithawi khol mate. A kithawi khol mahmah tu in ah Kanpetlet le Mindat zong la zo khin ci ni. Tua bang in ah amau a theih uh tak ciang in ah Thantlang khawng pen hong kap nawn lo, hong khawl in ah Thantlang le Khalkha kikal teng bel hong buluah kik, tua khit tak ciang in ah hih Zogam lam hong nawkto ci leng zong kikhial lo ding maw. Bang hang in ah nawkto hiam? Tedim pen la zo zenzen uh hi leh amau ciau tawh, Tedim tawh, a Tonzang tawh pumkhat hi ziau dih, a gam in en, a gam lim in en thei hi leh hang. Hih Taikua pan in ah paito ciau dong, Cikha dong ci ni, a tom in ah dan in i gen ziau tak ciang in ah, a tom in ah tua teng pen ngah kha uh hi leh amau din zong tampi tak bang ci dih a, hih Zogam sunga sum lut khempeuh amau khut sung hi ziau mate. Hih ciau pen khuan hoih hi leh pen Kawlgam sunga sum lut a tam pen pawl in ah kigen maw hih ciau zong. Tua ahih manin amau hih teng zong thei. Tua banah hih Tedim pen ngah lo hi zenzen uh leh pen CC te in ah amau mun ding pen baih nawn lo ding hi. Hih ciau na leng zong pen a bang ci a, Tedim a ngah kei zenzen vua le maw CC te in ah. Ciau zong pen CNDF te in ah Falam a lak khit tak ciang, nidang ciang in amau hong lak kik dei ve. Ciau zong maw, tua khit tak ciang in ah ZRA hi ta leh, ZRA bang mah in zong pen hih Tonzang lak ding in a hanciam laitak ci leng zong kikhial lo ding maw. Tua hi in ah Tedim a ngah kei zenzen uh leh pen a Zogam sungah CC te kipawlkhawm te in a mun pen luak zo nawn lo ding cih pen muh kholhsa hi mai ah. Ahi zong Tedim pen a CC ten ngah zenzen hi leh, Tedim Tonzang ciau tua teng pen a dangte in ah lut ding baih lo ding. Bang hang hiam cih leh amau zong bang kisa bang ci dei a kiginkholhna zong tam mahmah ding. Mate amau Thantlang le Hakha lah kap pak sawm lo uh hi. Tua ahih manin ah bang hangin ah Thantlang le Khalkha amau a ci ziau hiam i cih, ci ziau i hiam i cih tak ciangin ah pen amau i phualpi gei hi mawk ahih manin ah a midang in ah va kap pak ding zong baih pek mah lo ding maw, Khalkha lian bang bel. Tua hi in ah Thantlang khawng i va kap hangin ah i met a dangte a dingin ah met luatna om lian nai lo ding hi. CB te in ah a kap ding uh Thantlang le Khalkha bek khawng cian lai hi dingin ah a dang khawng cian lai hi le bel CNF te a ding zong bel a khahsuah lai ding uh mate, Khalkha le Thantlang zong bel lau veve ding uh hi. Ahi zong tu laitak pen a koikoi kibuai tek maw, CB te zong pen amau Falam le a Mindat a buai cih ta buai, Falam lalla zo nai lian lo uh. Mindat pen a lak zawh sam uh hangin ah a Zakhaite i huhna zong tam na pa zaw mawk maw, CB te pen tam pa lo ci ne, a pa veve sam hang Zakhaite i husap mah na hi ahih manin ah a tamzaw pen Falam hi in ah a kuan thei zah mah a kuan uh hi mai in ah, tua huhau in ah a CC ten hun hoih lai in ah Tedim kap vat ding pan a sawm hi kha ding hi cih mi tampite i muhna le zong kei i muhna hi maw. Tua hi in ah hih CNF CC te lam panin ah Tedim kap vai ding a pen CB te in ah a hih theih tawp in ah dal photphot ding cih amau i ngaihsutna hi. Dal photphot ding in ah dal cih ciah kido kikap pah ding cihna hi lo mate. Amau pen amau paina ding lam khawng a vom phot ve uh. Ahi zong bangbang ahi zong nawk to mang ding, Tedim a kap sawm teitei vua kithawi vua le pen CB te lam pan a hih theih bangbang in ah Tedim kap mawk ding hi. Tua ahih manin ah hih khua sungah om mipite zong pen van bel nawn luat ding cih kei bangin ah hong hi sa ta ing maw. Bang hang hiam cih leh pen CC te kipat hon ding kuaman thei khol lo ding hi. Tua ban amau mipite pen dena i gensa mah bangin ah awlmawh lo ahih manin ah hong hih to mang ziau kha thei ding ahih manin ah tua kawmkal ah CB te in ah hong vik nuam le pen hun pen mipite galtaite a ding pen a hun pen hong om nawn lo vat kha mawk leh buaihuai mahmah ding mate. I tuah nop lai in ah, ei kei leh i tuah hun lai in ah i tuah semsem ding mate. Hun i ngah lai in ah maw, a mi lian bel i tai nop hun hun ci lel ne, tun i tai nop le zong ah gal tungtan ci cih kitheih mahmah, bang ci le ti chia mahmah tak ciangin ah tai, i tai nop le zong ei thu ci ni maw. Van le na nawn khin i peuh le hang pen lem mahmah ta ding ci ni. Tua ahih manin ah a sunga om Tedim khua sunga mipite in ah van nawn kankan bel om lo phot ding maw, tu laitak Tedim khuapi dinmun. Tua hi in ah tu ciangciang pen CB te in ah a dal kinei hi phot in ah, bang ci dia CC te lam pan ah hong nawk to mang sawm veve uh diam cih khat zong a lunglut huai mahmah laitak hi in ah, galvai, Tedim galvai zong bel a hun zui in ah kizasak toto lai ni in la maw, tuni thuthang te ci dia Tedim thuthang tuamtuamte zong hun zui in ah a news om bangbang maw, host news om bangbang in ah gen to zel lai ni in la, Kawlgam sung galvai hi ta leh leitung thuthang zong helh to zel ni in la maw, ngetsak tangtangte tungah zong lungdam mahmah le mailam ah zong hong etsak zel lai un la ci-in ah, tha hong pia un ci-in ah, hih panin ah hong ngen nuam ing ei le, lungdam ei le maw.